Kuri uno munsi w'igenekerezo rya mbere Ndamukiza 2026, nyene cyubahiro Varisito Ndayishimiye, umukuru w'igihugu cacu ciza c'u Burundi, yakiriye umushingantahe Tsutomu Yamamoto, asanzwe ari umuyobozi mukuru w'ikigo gisanzwe kijejwe ubwishingizi mu bijanye n'imitahe. Ico kigo ni ikigo mpuzamakungu, kikaba cegamiye Ibanki Nkuru y'Isi Yose. Ni ikigo gisanzwe gifasha mu bintu vyinshi vy'iterambere bijanye n'ubuzima bw'igihugu. Ni ukuvuga rero yuko uwo muyobozi mukuru hamwe n'abo bagendanye bari baje kuraba ivyo bofasha mu bijanye n'iterambere ry'u Burundi. Nyene icubahiro Varisito Ndayishimiye, umukuru w'igihugu cacu ciza c'u Burundi, ntiyatanzwe guca babwira ivyo abona vyoshigwa imbere gusumvya ibindi. Aravuga ati: "Ndipfuza yuko urugomero rwa Kajeke rwokubakwa rugahera, ati kuko rwotuma ikiyaya ca Rusizi cama kibogaboga ibitegwa umwaka wose, ata saison n'imwe dusivye kurima." Uretse rero igisata c'uburimyi, iryo shirahamwe risanzwe rinafasha mu bijanye n'amasoko ntanganguvu. Ni naho rero nivyo nyene vyaciye biba ngombwa ko nyene icubahiro avuga ko umuyaga nkuba nawo nyene tuwukeneye. Aributsa yuko ata gihugu na kimwe gishobora gutera imbere, ata terambere na rimwe rishoboka, ibijanye n'amasoko ntanganguvu bidateye imbere. Uyo muyobozi w'ico kigo yanakeje kandi nyene icubahiro Varisito Ndayishimiye, umukuru w'igihugu cacu ciza c'u Burundi, ku mabanga mashasha aherutse gushingwa yo kuyobora Umuryango w'Ubumwe bwa Afrika. Iradiyo televiziyo RTBB Nijwi ryiza ry'Uburundi bwiza.